Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri. Nama Ayu Fatimah, NIM C118000144 dari kelas Farmasi 3A Stikes Muhammadiyah Gombong. Di sini saya akan menyampaikan materi mengenai obat batuk kering, mata kuliah farmakoterapi sistem respirasi dan pencernaan. Yang pertama mengenai pengertian batuk kering. Batuk adalah sebuah refleks normal tubuh untuk membersihkan iritan atau zat asin di saluran nafas. Batuk kering adalah batuk yang tidak menghasilkan dahak, disebabkan oleh berbagai hal mulai dari alergi sampai dengan infeksi virus. Batuk kering seringkali berlangsung lama, namun batuk terus-menerus justru dapat meningkatkan iritasi di saluran nafas. Batuk kering umumnya semakin parah di malam hari, sehingga mengganggu kualitas tidur. Untuk itu, Anda perlu minum air hangat untuk menenangkan dan melembabkan tenggorokan. Selanjutnya, faktor-faktor yang dapat mempengaruhi batuk kering sebagai berikut. Yang pertama, faktornya adalah alergi. Ketika tubuh bereaksi terhadap pemicu alergi atau alergen yang masuk ke saluran pernafasan, maka akan terjadi batuk-batuk untuk mengeluarkan zat tersebut. Gejala lain pada batuk karena alergi yaitu gatal, bersin-bersin, dan pilek. Faktor yang kedua adalah asma. Asma dapat memicu batuk berdahak, namun lebih sering menimbulkan batuk kering. Hal ini karena saluran pernafasan membengkak dan menyempit sehingga menyulitkan untuk bernafas. Faktor yang ketiga adalah infeksi virus. Ketika terinfeksi virus flu, biasanya Anda akan mengalami batuk berdahak. Namun setelah pilek sembuh, Anda mungkin mengalami batuk kering akibat infeksi saluran nafas yang menjadi sensitif setelah terserang flu. Selanjutnya adalah penata laksanaan non-farmakologi. Yang pertama, Anda dianjurkan untuk minum air hangat ditambah dengan madu, karena madu yang hangat memiliki kemampuan membunuh kuman penyebab batuk. Yang kedua, Anda dianjurkan untuk menghindari paparan debu, minuman atau makanan yang merangsang tenggorokan, seperti makanan yang berminyak dan minuman dingin. Yang ketiga, Anda dianjurkan untuk menghindari merokok dan asap rokok, karena dapat mengiritasi tenggorokan sehingga dapat memperparah batuk Anda. Yang selanjutnya adalah penata laksanaan farmakologi dengan obat dextrometorphan. Dextrometorphan adalah obat untuk meredakan batuk kering yang muncul akibat infeksi tertentu dan termasuk dalam golongan obat antitusif. Dextrometorphan adalah obat dari kelas morfinan dengan sedatif, disosiatif, dan stimulan pada dosis tinggi. Untuk batuk jangka panjang dan juga batuk yang mengeluarkan dahak, tidak dianjurkan untuk menggunakan obat ini. Dextrometorphan bekerja dengan cara menekan dorongan untuk batuk yang berasal dari otak. Namun, obat ini tidak cocok digunakan untuk mengatasi batuk berdahak dan batuk jangka panjang yang disebabkan oleh bronkitis kronis, asma, emfisema, atau kebiasaan merokok. Obat ini tersedia dalam bentuk tablet, sirup, dan permen pelega tenggorokan atau lozenges. Contoh obat dextrometorphan yakni OB Kombi Batuk Pilek, Fix Formula 44, Konidin, Ultraflu Extra, Antiza Woods Peppermint Antitusif, Alpara, Actified plus Coke Suppressan, Procifar plus, Decolsin, Lacoldin, Mercidril, Panadol Cold and Flu, dan Sanaflu plus batuk. Berikut adalah beberapa gambar dari obat dextrometorphan sirup. Ada Fix Formula 44,
Obecombi batuk pilek, Woods peppermint antitussive, Mercidil, dan Antiza. Biasanya yang sering digunakan oleh masyarakat ini ada Vicks Formula 44, Combi, Obecombi, dan juga Woods peppermint. Untuk obat dextromethorphan tablet, ini ada Conidine, Ultraflu Extra, Paramec Flu dan batuk, Panadol Cold and Flu, dan Sanaflu. Ini biasanya sering digunakan oleh masyarakat. Selanjutnya adalah dextromethorphan dalam sediaan permen pelega tenggorokan atau disebut juga dengan lozenges. Ada Woods peppermint lozenges, Vicks, dan juga Strepsil. Tapi biasanya untuk yang dextromethorphan dalam sediaan permen pelega tenggorokan atau lozenges ini jarang digunakan. Tapi untuk yang Strepsil ini biasanya sering. Biasanya untuk obat dextromethorphan itu lebih cenderung ke yang tablet maupun sirup untuk yang sering digunakan. Selanjutnya ada dosis dan aturan pakai dari obat dextromethorphan. Dextromethorphan dalam sediaan permen pelega tenggorokan atau yang disebut juga dengan lozenges. Yang pertama, untuk dewasa 5 sampai dengan 15 mg tiap 2 sampai dengan 4 jam. Untuk anak-anak usia 6 sampai dengan 12 tahun, yakni 5 sampai dengan 15 mg tiap 2 sampai dengan 6 jam. Sedangkan untuk anak-anak usia 4 sampai dengan 6 tahun, yakni 5 mg tiap 4 jam. Sedangkan untuk dextromethorphan tablet, untuk dewasa 60 mg tiap 12 jam, untuk anak-anak 6 sampai dengan 12 tahun, 30 mg tiap 12 jam, sedangkan untuk anak-anak usia 4 sampai dengan 6 tahun, yakni 15 mg tiap 12 jam. Sedangkan untuk dextromethorphan sirup, yakni untuk dewasa 30 mg tiap 6 sampai dengan 8 jam, sedangkan untuk anak-anak usia 6 sampai dengan 12 tahun, yakni 7 mg tiap 4 jam, atau 15 mg tiap 6 sampai dengan 8 jam. Sedangkan untuk anak-anak usia 4 sampai dengan 6 tahun, yakni 3,5 mg tiap 4 jam, atau 7,5 mg tiap 6 sampai dengan 8 jam. Yang selanjutnya adalah peringatan sebelum menggunakan dextromethorphan. Yang pertama, jangan mengonsumsi obat dextromethorphan jika Anda memiliki riwayat alergi dengan obat ini atau kandungan yang ada di produk obat ini. Yang kedua, jangan diberikan dextromethorphan pada anak-anak berusia di bawah 4 tahun. Selalu konsultasikan kepada dokter sebelum memberikan obat batuk dan pilek yang memiliki kandungan dextromethorphan kepada anak-anak. Yang ketiga, jangan mengonsumsi dextromethorphan jika Anda sedang mengonsumsi obat golongan MAOI atau obat depresi. Sedangkan yang keempat adalah jangan mengemudi atau mengoperasikan alat berat setelah menggunakan dextromethorphan karena obat ini bisa menyebabkan kantuk atau juga pusing. Selanjutnya adalah efek samping dan juga bahaya dextromethorphan. Jika digunakan berlebihan dan tidak disesuaikan dengan kondisi, ada beberapa efek samping yang bisa terjadi. Yang pertama adalah pusing. Selanjutnya adalah sakit kepala. Selanjutnya adalah mual dan muntah. Selanjutnya ada sakit perut, dan yang terakhir adalah mengantuk. Penggunaan dextromethorphan yang berlebihan juga bisa menimbulkan overdosis. Maka dari itu, segera ke dokter jika muncul gejala overdosis dextromethorphan berikut. Yang pertama adalah penglihatan kabur, yang kedua adalah kebingungan, yang ketiga adalah sulit buang air kecil, yang keempat sesak nafas, yang kelima detak jantung yang lebih cepat, dan yang terakhir adalah mual dan muntah yang berlebihan. Terima kasih, demikian yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf yang setulus-tulusnya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.